Eh, hati-hati. Janda lewat dari 3 tahun, negara mo kirim ke Kamboja. Iya, negara mo sita. Sedang tanah tabiar negara sita. Jangan doi talama di rekening. Di rekening. Ah, mo dapa sita. Bekukan. Ah, apalagi janda deng duda talalu lama, hati-hati. Jangan talalu lama. Sama mo jadi beku kalau talalu lama. Ngana ini pe cantik. Kurang dorang angka angin. Orang-orang ini, apalagi tu bapak-bapak yang duts-duts. Aduh, duts-duts. Padahal dorang kurang takos to, mo ba apa, mo melamar pa ngana. Karena? Lantaran dong bilang takut ditolak. Jadi, masa le? Belum coba kwa. Ke so itu Utu bilang. Belum coba kwa. So itu dong. Bagaimana le mo coba? So tako lebe dulu. Karena so tako dorang, so dia udah bilang, "Aduh, kage ini cinta ditolak ini, dukun beraksi." Apa le tong dua so bacarita cinta pagi-pagi? Itu harus itu. Kadang-kadang kan cinta itu, dorang bilang, kadang-kadang pemberi semangat itu. Iyo to, kadang-kadang di sekolah. Sama deng ni Abot. Ni Abot deng Ita sama Adi. Ita, ah. Dong dua da, kita da bajalang tu Abot da gaga to. Ko Abot kata bilang pa Ita sama Adi, "Ta, masih gaga dia. Dia so nda mo kaweng." Kong Abot bilang, Ita bilang, "Pi tanya jo pa dia." Dia kata so nda mo kaweng, kong Ita bilang, "Pi tanya sandiri kong dia nda veto pa ngana." Eh, hati-hati. Janda lewat dari 3 tahun, negara mo kirim ke Kamboja. Iya, negara mo sita. Sedang tanah tabiar negara sita. Jangan doi talama di rekening. Di rekening. Ah, mo dapa sita. Bekukan. Ah, apalagi janda deng duda talalu lama, hati-hati. Jangan talalu lama. Sama mo jadi beku kalau talalu lama. Selamat pagi. Kong torang pe topik hari ini apa? Ini tentang evaluasi Operasi Patuh Samrat 2025. Baru abis to kemarin di tanggal 27. Tanggal 27. So kelar. Bukan berarti kalau so kelar Operasi Patuh, ngoni so mo langsung pasang ulang ngoni pe knalpot brom. Apa dang? Dong dapat tahu, dong langsung tetap gergaji polo. Jadi tetap, tetap. Operasi apa saja ini, Operasi Patuh so kelar. Mar tetap dorang ada. Tapi bukan operasi katarak, toh? Iya, bukan. Kalau operasi katarak itu rumah sakit deng puskesmas. Nah, itu dia. Ke Operasi Patuh di apa, lalu lintas.